Hambai joto rangsani takuktai buksok ang noroni koksanai entertainment YouTube channel tini bo haina hai norong bagai nangkukmani kokrok tui phaika norok o video no fulan simi paithak jora tainen bagai saitok laidi tei video no skip khai tari di tei tomono norok o channel no subscribe khai ko hinke ba norok subscribe kaisa khai di tei o video no naitok hinke ba like kaisa roi ridi ge faidi tini ni o video ni chenglai bukhago thanglayana hinke ang tini norong bagai o kok tui phaimani haika ba o video tui phaimani ingkha selaburi ni kongno tui haika ba alka des bides ni kongno tui sanani bagai ang tini o video norong bagai tui phaimani ya tini ni o video ungkha sini Tiprasa elakao haika ba Tiprasa bosong ni bisingo boma hai somachya ngui tongkho haika ba boma hai no tui tini birman manui tongkho o kogrong tui se tini norok bai kisisa share khlalanai tei kok thaisa thainei norok bai kok salainani bagai se ang tini o video norong ni bagai sikonsa tui fayo ang 3-4 din news nukha YouTube rogota hangkai soi sini Tiprasa elakao hangke tam hnei khana school tongo satra rok bo thangei tongo phiaba teacher rok se school phaya ha school ni time hingke 6ta ni simi phiaba satra rok ke 6ta ono sok tongikha phiaba asol sikinai rok haika phurungnai rok hingke borok koitao sokpaika hingke 9ta se lupapa ngui tongphaikya obo kaisa sini Tiprasa ni elakao kaisa ang mia usango kaisa nukha khobor nukha tei khnao tebo jaga jagao lama kwrwifo ha jaga jagao hingke tui kwrwifo jaga jagao hingke machaya fo ha jaga jaga hingke hostel o thwilaifo ha jaga hingke hostel o student rok toma bo musawi hospital o brung khai kalalaifo abo tamong maklai Tiprasa bari o haika ba Tiprasa elakao hingke sini Tiprasa rong bisingo bo ime BA pass kwbang mano tongle sini Tiprasa bari o bo kwbang mano sikito borok tongle sini Tiprasa bari o bo kwbang mano member chairman rok tongle mane tamni bagai omai somachya takbo sini Tiprasa elakao o somachya takbo mane somodan khaimia o Tiprasa rongni thinango tangei tabo bial haika ba tabo bo problem tini asai tongkho omose takoktai bukso ang tini o kogrong tei si norongno question khainani musungo tei sanani musungo tini tangei tini satra ko thangai tongo teacher ko phaya phaibo 9ta rok lupapa ka phai sokpaikya nising khnao ha norok o news rok no mangkhana tini bini school ni time hingke 6ta ase ha 9ta 9:30 hingke suti ingthanai phiaba o suti time hingkai teacher rok lupapa ka phai tongphaikya hingkai oma haike borok phai tongphaikya hingke school ni student rok bahaike bo jugo pora manchinai bo jagao borok soru saroya phano 1-2 phano borok srung manchinai ha oma hai tini Tiprasa elakao oma hai ngui tongo nga abo tamni bagai omongkha sini Tiprasa bari bo jara sinai nungnai rok jara songoi rijangnai rok borok analytics lukurongno khlayani bagai lukurongno saktariani bagai lukurongno hamjakmani kwrwini bagai tini sini Tiprasa elakao salbrum no sini Tiprasa rongni dukho birman bo kakya bial bo kakya tei podre podrobo onglaimani thagya
Khairiba sini Tiprasa elakao bo sinai nungai tong mule asuri ribaikha nungmati poto tongdi ha nungmati samugo tongdi ribaikha bile tini tangai sini Tiprasa bari okhai khnao YouTube khlong naikene khnao tui kreifu lama kreifu school teacher kreifu oma hai ligi lagai kwrwng mangno khnao pheba sung te kaisa bokhago ha wanjibari bokhago sung hana kai wanjibari bokhai tui si nungbaya phu samung sabaya phu numung nungbaya phu ha oma harok sung khnao pheba sini Tiprasa bari okho sal burum burum no sung kenglai mani khnao ha jatre pot salai maro khnao pheba abo tamoni bagui oma hai tini kok bwsawi tong tini kaisa kaisa channel logo tini tangai sajagui tong ha obono kaisa sung wansugui naithai ha sini mo Tiprasa hnui sung bosongui o prithibio asai mani tiniya miyaya kobangma sal kobangma iyar kakha phiaba semabo khnao sung hai kreifu taklaibo khnao sung hai kreifu ngai oma hike mangda sini Tiprasa elakao haikaba sini Tiprasa bosongni bisingo sini Tiprasa rok oma hike mangda birman manui tongbai sinai haikaba oma hike mangno kalai tongbai sinai nga abon bagino ang tini o bidun thurte jara sanamo sungo jara elkabasio jara sinai nungnai hini song ni nai rok ba songjang nai rok norok daito nahanani nango norok lukurongno analytics khaina nango bahai bahai ngi tong ha kaisa gramo school tong hangke aro teacher da phai kaham bai da phurungjak ha kaham bai da sikijak ha koita o teacher rok phai oma hairok bokrogo nahanani nango haidiba nung khoroksa nono barjar rikha nono grambasini kaisa sinai nungnai nono kaisa daito rikha tini nung daito mantudisi nung tini mukturi thangjak ha nung tini daito mantudisi tini nung babaisa dikhe nahar tongha te babaisa dikhe nung nahalia oma hai samorok takhaidi tahuktai buksong naikhe hingke jotono no naidi khairokka hingke jotono no khairokdi hamjakka hingke jotono no hamjakdi naikol ka hingkai bebak no thung pasuri naikol di ha omosei oma hingke khaike hingkese sini Tiprasa bario tikisa sung songsudon nai tei naithoknai tini baksa baksa sung nugo elakao memar phun chong rijakha ha tini thui to hamuk tui khor khorkai kichu silia ha kichu saimalia hingke oma hairokno tini bono potori ruoi mukturi thang tongnai borokno potori ruoi o elakao ki teacher da phaitong pora da phurungjagui tong abo ki saimansinai maya abon bagino news o salbono bethe kau teacher kreifu master pora lekha phurungpaya phu ha tui kreifu lama kreifu nei sob somoi no news o kau sob somoi news o kai dong nga abon bagino sini jara Tiprasa elakao sini Tiprasa rokni bisingo sung buihai ngai mayanglai tongo ha buihai kuchuk nglai mayang tongo tamni hinba sungka sartoko jani jani simi hamna nailayo ha jani jani banchi thana simi nailayo babaisa dingi mokol kaisong phangkai te babaisa dikhe mokol kailia ha khoroksano hamjaka hangkai te khoroksano hamjaklia khoroksano rikha hangkai te khoroksano rilia ha oma hai nglai tongo sini Tiprasa bario system oma hai hamjakai khoroksa simi hamjak tongha te masano kai bo hamjaklia oma hai nga abon bagino baksa baksa kai ha thuyo Germany hoiteno bo suki inglaya mangno bo thunani nango tamni hinba bo hayung sakao pithibio asai phaiye
mungsaphano si bo manya hingke bo bahikle sukikai bo thangma sinai ba abon bagino जों jara elakao jara sinai nungnai rok ang sanan musungo jara barja mani tongnai rok jara pot yapari rijangnai rok ba manai rok norok analytics khainai di lukurok bahake tong bahake cha bo jungjalok lai tong bo poto himui tong ha bahai rok ngui tong omtirok no sung analytics khaina nango sudu nobrum brum thangai rang bagrinani mairung bagrinani ha som bagnani omoya tahuktai buksong जों kongni bisingtui phano जों sablai mano bibesona khalai mano tam khainai hamya tam khainai khaya ha baike sanamkai baike sini kami develop nai baike जों himlaika hingke sini para tesa naithoknai bahaike khlailaikai sini parao walai solai kisa kommungnai omahai analytics khaimani bisingtui जों omahike sabui omahike note khayei omahike banner tui tini samung khlaina nango ha nung tini samko khlai tongha ha babaise dibisim samkhai tongha bohok pungnani bagai simino ha janjani satokani bagai simino omobai sini tiprasa bari tiprasa hamkrai ha hamnoba hamya abon bagino sajago abon bagino जों salbun bro news khonai tongo norabo saimana tui kripu hai kripu mai kripu tiprasa rok bial bibosona kisi misik phu ha जों गोबां mano khonao abon bagino sini tiprasa ni bisingo jara sikito borok bo baksa baksa lekha pora khaike hangkai chakri bakri manka hangkai BA MA pass hangkai tawono phutum sabaklai thangka a tawono thaka hangkai 10 ni tongtino tongtongkha yang tiprasa bari o tiprasa rokni tomung samung no kai silia aro wansa bari ni tomung tongkha ha omahai sin tiprasa rok baksa baksa abon bagino sini tiprasa elakao chabjakya ha thumsa mane thumsa khaijakya tamotong tamo kwrwi bahai tong bahai tonglai bahai salai bahai nunglai ha omtirok sunglai mung kwrwi salai mung kwrwi ha obon bagino sini tiprasa bari hangka sob somoi no kereng murung sob somoi no ulta pulta sob somoi no uburum jabrum sob somoi no ajago tongna walai kaje tong sinai chuak ngai masala sinai ha chira khoklai sinai oma hanglai tongo tiprasa bari sob somoi no karon kai samnai kwrwi ha ojoma no songsai ni mo ojoma bo thusi tong ka kumo kondo hai ha manpuru simi khap khap sakha jemon tamhnai jemon yongsa kongsa no sanai mani bumang bok thaka manpuru kai khap sakha mama khangkai tongkha khorkai hangkai baksa baksa mera robote tamu sinai ba bebe baba pungbai sinai baksa tore baksa ba theibai sinai abati saimalia abon bagino sini tiprasa bari o 120 kai thangpano tei kaham bo tei inglak ha bial to bial no tong sinai birman je mani tongnai ba mani tong sinai ha machaya ba machaya tong sinai tei hamkrai kriba hamkrai no ngui tong sinai tamni hinba sini thani saktar mung kwrwi sini thani hamjaklai mung kwrwi sini thani naikol mung kwrwi sini thani nahar mung bo kwrwi sini thani dumsa mung bo kwrwi buino phaidi chuba laino phaidi leano bono nayano bono muti khairokma omahai bwkha bo kwrwi omahai wansu mung bo sini tiprasa rong thanio kwrwi aboni bagino tebo ligi lagai tebo hamesaya bo asung no ongo ha thebo thulayo thabo thanglayo abang thajikon saka kereng murung ngsinai gopor botongnai khi botongnai pungkhi botongnai wakhi botongnai tokhi botongnai gobang mano omahake sapul nabul ngbai sinai gatini video angorono kholaburi sinai tahoktai buksong o kisisa kok satni wonorno chaisu aro sajama tongkai norok nakar baidi ang norok no nakar sano tei haino norok bai katal video malai laisuano jotono kaham kwrwng susto tongbai jadi tiprasa ayuk lokthung jotono no khulum baikha।